Oh, schau, die so. Eine Höhle, was für eine. Vorsicht, ich komme. Schnell mal nachschauen, was da los ist. Oh. Bedrock. Was haben wir da? Kohle. Ja, was steht denn da? Der schwarze Mann. Ja, Obsidian. Herr Minister, sucht er mich? Nee, oder? Mich kennt er gar nicht. Warte mal, ist Obsidian. Das gönn ich mir. Ja, der Bison, da geht's ziemlich weit runter, ja. Schau dir mal das an. Warte mal, wo war denn die Kohle? Die Kohle. Ja, reiß runter. Ja, da drüben war die Kohle. Ja, pass auf, dauert ein bisschen, oder? Wobei, er hat schon. Ja, die hat er behalten. Obsidian, sind wir fertig? Nicht ganz. Warte mal, da unten gibt's auch was Neues, gell? Wenn ich zum Beispiel auf X drück, dann kommen die so kleine Aufgaben. Die zwei hab ich schon erfüllt. Ja, da gibt's Belohnungen, gell? Wenn ich die Sachen crafte, dann krieg ich das als Belohnung. 6 von 20 hab ich schon erfüllt. Ja gut. Kann man machen, muss man nicht. Schwein, geh weg, mein Obsidian. Scheiße. Hab ich gehaut. Ja, schau mal, die so. Die haben die Weise, hä? Eisen. Ein Traum. Das hab ich gar nicht gesucht. Aber mitnehmen tun wir's trotzdem. Und wenn's grad drei Blöcke sind. Ja, Stalasit. Ja, ich glaub, da wenn man ein bisschen runtergrabt, dann kann man noch was finden. Hemmer Glück ghat. Nach oben. Schwein, weg. Man könnt ja aa irgendwas Größeres widder bauen gehn. Pass mer uff. Bei de Blueprints. Mushroom House. Ja, man kann sich bei Steam noch welche runnerladen gehn. Bei Steam Workshop. Hätt da schon e paar erinnert. Man könnt nämlich zum Beispiel sowas bauen, hä? Was sagt er dazu? In den Berg rein. Oder wir bauen uns noch en Hafen. Oder wir bauen uns e kleines Anwesen. Und allerdings wieder über 10.000 Blöcke, oh Gott. Oder wir bauen uns en Irrgarten. Aber de Irrgarten dät am besten zum Ding passen, gell? Zum Schloss. Pass uff. Sin mer fertig? Jawohl. Her mit dem Eisen. Noch was drunter. Magnetite. Ja gut. Ich dät mal sagen, zurück ins vertraute Heim. Wird das. Und dann werden wir noch schnell einschmelzen und dann machen wir Pause. Eine hochverdiente. Pass uff, Obsidian. Noch mehr Obsidian. Und natürlich Eisen. Genau richtig immer. Detritus. Eine Melone hab ich aa noch. Pass uff. Können wir gleich wieder verarbeiten. Nein. Das möchte ich. Ist er fertig? Ein Traum, schön. Das wird schon. Schwein, weg von meinen Melonen. Der Melonenräuber. Aber nicht mit mir, gell? Ja, ich glaab, wenn ich so weitermach, dann is die Veedel bald voll mit die Melonen. Dann hammer erst mal ausgesorgt. So, was spricht dann? Ja, pass auf, 60 hemmer noch. Das heißt, fünf Veedel brauch ich noch. Oh, do is er weggefressen. Ja, gut. Ja gut, eigentlich möcht ich Pause mache, aber jetzt is mir noch was eingefallen. Hilft nix. Aber wir tun zum Schluss. Ich möcht do noch mein Tetris noch einwerfe. Ja, Tetris. Bitte besser. Aber ich glaub, das sollt ma unten drunter mache. Geht das? Und es könnte man eigentlich, ja, ja, der raus dann mache, oder? Ja gut. Ich tät aber so, jetzt mache ma eine Pause. Ja, Freunde, was is da los? Wer spioniert, wird erschlagen. Und zwar eiskalt. Geht das? Bei Reggae-Kling mache ma Pause. Okay, bumm. Und dann tät ich sagen, beim nächsten Mal mache ma dann beim Schloss weiter. Bis dann und servus.